Caan zeimawzat thangṭhatnak ah ṭhut in caan kan hman cang i tu cu hla in siseh, bia in siseh, thlacamnak in siseh, thawngṭha in siseh, Pathian thangṭhatnak kan peh lai. Tuchun an i ceu dawh zong damnak he a kan phakter i caan ṭha caan sunglawi a kan hmuhtertu a biakinn thiang ah minung hi vial a kan pumkhawmtu kan biakmi kan Pathian si caah a min thiang thangṭhat um ko seh. Tuchun i biakinn thiang a rami fanu fapa Pathian fale hna nan dihlak cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Hramthawknak ah Baibal cacang ka thim te ka van rel lai. Baibal ca ka rel duhmi lamkaltu dal hlei sarihnak caang hranak zawn te kha ka van rel lai. Lamkaltu dal hlei sarihnak caang hranak zawn te kha ka van rel lai. Zan a si cangka tein unau pawl nih khan Paul le Silas cu Berea khua ah an kalter hna. Khika an phak tikah Judah mi pumhnak inn ah khan an kal. Khika mi hna cu Thesalonika khuami hnakkhan an lung a kau deuh. An chimmi kha lungtho ngaiin an ngaih i Paul nih a chimmi kha a si taktak maw, si taktak lo ti hngalhnak caah nifate in Cathiang chung kha an kawl. Ka van nolh ṭhan lai. Zan a si cangka tein unau pawl nih khan Paul le Silas cu Berea khua ah khan an kalter hna. Khika an va phak tikah Judah mi pumhnak inn ah khan an kal. Khika mi hna cu Thesalonika khuami hna khan an lung a kau deuh. An chimmi kha lungtho ngaiin an ngaih i Paul nih a chimmi kha a si taktak maw si taktak lo ti hngalhnak caah nifate in Cathiang chung kha an kawl. Bawipa nih thluachuahnak kan piak piak ko seh. Thla kan cam hna lai. Dawtnak a dong lomi kan Pathian Bawipa, tuzing na ni ceu dawh hna zong sunglawi tein na kan phakter lawng si loin Bawipa na biakinn thiang chung zongah na min thangṭhatnak caan ṭha hna a thar in na kan pek ṭhan caah kan i lawm in na min kan in thangṭhat ko. Tuzing na min kan in thangṭhatnak hi tlamtlin lonak tampi um lai sihmanhsehlaw ka pa kan tlamtlin lonak lei kha zohpiak loin Ka Pa, kan in thangṭhatnak kan ti khawh tawk na hla thiang kan sakmi, na cathiang kan relmi hna thawngṭha kan chimmi a dihlak in a nungmi raithawinak bang kan cohlan piak ko ti hi hmasabik kan sin thla kan cam i Bawipa kan caan a hramthawk in a dongh tiang nangmah hngam dei lawmnak hi lam kan hruai ah kan telpitu Bawipa nang hung si ko. A lianglei hnuhnawh buaibainak zeihmanh um lo tein tluang tein kan thinlung dihlak ruahnak dihlak in na min an thangṭhat khotu kan si khawh nakhnga kan caan chungah nangmah Thiang Thlarau hnangam daihnak he kan telpi hram ko ti sawm buin khamhtu na fa Jesuh Khrih min in na sinah lunglawm tein thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Kan caan kha ai thlengmi um lai lo. Amah ning tein mah le caan cio ah chuak in caan hmang ding Jesuh Khrih min kan sawm hna. Kan zate kan ṭhutnak hmun in a dir kho kan rak dir hna lai. Thangṭhat hlasak hna kan rak pe hna lai. Thank. Bawipa ṭha tuk tuzing zong tu bantukin ni cio dawh kan hmuhter i caan ṭha kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun ah thangṭhat hmun rak chuak khomi zumtu le nau online kan pumhpimi nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Siacun thawngthanhnak lei kan van kal hlan deuh ah Tuchun ah kan sinah a rak i pum khomi, pumh a kan hrawng khomi Khrihfabu dangdang in khual nan um sual si ahcun zaangfahnak tein van kan dirpiak dingin kan van sawm hna. Eh, hika lei ah pahnih an um. Kan i lawm. Kan sam a nak viar i hmuh kan har ngai. Kan sam khala i khat deuh hlah selaw phundang. Si ahcun kan i lawm tuk. Nan kan pumpi caah hi nu hmailei zongah hika khua nan kan tlawn caan ah rak kan pumpi u timi kha hika hmun ah kan van sawm chap hna. Welcome. Caan hmangtu vialte worship committee si hna usih. Cun band le praise and worship AV team hi vialte hi zarhpini kan pumhnak a tlamtlin khawhnak ding amru taktak an si. Amah biatak tein caan hlei tampi pek in tu bantukin ṭha tein an kan hruai khawhmi si. Caan tampi an pek. Cucaah retheimi vialte caan hmangtu tawlreltu nan dihlak cung kan lawm timi kha van chim chap kan duh. Lost and Found kong hi kan hnulei thlakhat ah khan kan thanh cang i atu hi thlakhat le zarhkhat hrawng si. Le kan hnulei thlakhat lio kan rak thanh lio i kan kan thanh pah lengmang na tu tiang ah thil a hlam in an um theng lo. Hika coka nan van luh i hika hnulei zawn nan van luh bak ah khan hrawl um lai i Bible ca zong kha min tam deuh cu min aa ṭial dih. Kan ruahnak ah cun nu le pa nih khan nan fale nih an philhmi cauk le Bible cauk hiti pawl kha nan theihpiak hna lo zong si kho men le zakhat ah sawm ko cu an min aa ṭial dih le pumh chuah pah khan van lut te u law nu le pa hna nih nan fale cauk hna si sual maw cun Laizal pakhat zong um i Bible cauk kha tu kha pahlei nga hrawng lai ti kan zumh le tu zarhpi ni tu chu nan hlam lomi kha cu tuan tein a hlan kan kan thanh cia bantuk khan hlonh ding kha kan hlonh lai i herhmi kha pei ah library ah kan chiah cang lai kan fim cang lai timi te kha tu ah thanh biapi tein thanh kan van duh i si ahcun kan fale high school ministry kong he pehtlai in pakhat te van tenh ta ka duhmi hika slide ka van tial lomi kan fale high school ministry hi siasiama te nih nu le pa sinah ṭhut ding ti si i zakhat ah 80 cu an ṭhu duh lem lo. A ṭhumi vialte kan fale vialte kan i lawm. A ṭhu rih lomi zong kha a tam deuh khika le a ki bu ah khin an um tawn i le high school ministry siangngakchia simi tangriat in tanglei khat kar nan kut van thlir ta to sangpi in okay a thlirmi a cheu hmanh nan si lo hi kha si ahcun atu hi kan i pumhnak hi live kan thlah peng i pumh lio ah thlacam kar ah fung a dekmi cun aa chokmi aa chawn lengmangmi kha video khan nan lang tawn le khan nan hawile nih an i hmuh sual hna si ahcun vaya viral si sual lai mu khi hmun kip ah kan kal sual lai le cucaah kan hnulei thlan hi hrawng kan rak thanmi thlacam lio ah zun chuak lengmang mi kha zong kha an rel ngai cang kan fale zong pawl zong kha vaya zaangfahnak tein vaya pumh lio khan cun Pathian ṭihzahnak te he dai tein ṭhupiak rak kan zuam u law holh tuk loin hnachet loin nan kan umpiak lai. High school ministry kan fale nan dihlak nu le pa hna kan in uang tuk mi hna nan si. We are very proud of you. So I know you can do better. So thank you for being good. Si ahcun tuchun i pangpar a kan hlutu hi chuahcam tuah kan lawmhpiaktu Pu Lian Thu le a chungkhar hna nih Pu Lian Thu chuahcem lunglawmhnak a kan hrawmhmi si le hihi chuahcem an kan lawmhnak a kan pangpar dawh an kan hlutmi si. Bawipa nih thluachuah chap chin hna selaw, Bawipa nih damnak pe hna selaw, tu bantuk caan zong hmai kum ah dam tein phak ko nakhnga thlacamnak in rak bawm cio timi kha van chim kan duh. Cun ni zan ah ṭhitumnak a kan tuahpiaktu Hika Dawt Nun Sang tuchun cu Pu Dawt Nun Sang ti si cang lai ti. Le Pi Iang Len Mawi nan i pumh khawh ahcun zaangfah tein man kan dir piak ta u law kan i lawm ko hnga. Si an i pum kho rua lo. Zeikhom si ah lunglawmhnak hika hmun ah Khrihfabu nih kan hrawmpi ve hna timi kha Khrihfabu min in van chim kan duh. Ṭhitumnak he pehtlai in mino tampi nan um caah pakhat te seherhmi te van tenh ka duhmi hika kan i Khrihfabu cu kan pastor te an fel caah pre-marriage counseling timi hi tlolh lo tein an kan tuahpiak. Le atu hi nupi nei ding, pasal nei ding tampi nan um hna. Le hi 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 nu kum nga kum hra ah hi nu kum khoika Khrihfabu nan um lai le khuadang khuadang nan ṭhial la zong theih si lo i sihmanhsehlaw khoika nan phaknak hmun poah ah hi hi a biapi tuk timi hi mino hna nih kan theih dingah nan pastor te nih nan umnak Khrihfabu nih an tuah lo hmanh ah khan nanmah hrimhrim nih nan theih dingah khan hika hmun ah sehernak te he hika hmun ah van chim kan duhmi si. Kan pastor te cung zongah kan lawm tuk timi kha van chim ka duh fawn. Cun kan pastor te nih an chim tawnmi nupi ṭhit puai poah ah pumkhat na si cang ti kha thawngthanh si mipi hmai le Pathian hmai thawngthanh si. Pumkhat pumkhat timi kong te hi tu hi kum 18 kan i umnak si cang i kan nu he ke experience pakhat te van i hrawmh ka duhmi dah pakhat te thaizing bak ah tunai kan nau le pahnih kha nan checking account nan hrawm lai. Khate kha biapi tukmi si. US ah ai ummi zakhat ah sawma reng lo an i ṭhennak a ruang cu phaisa ruang a si. Le kan i Laimi dirhmun cun Lai lei phaisa kuat kong zong khan ai si khomi, ai ṭhen khomi kan si. Cucaah ai hrawm rih lomi zong nan bank account vialte i hrawm viar u timi te kha hika hmun ah Bawi Khrih min in kan nawl hna. Le mah kha kanmah chungkhar vei ah a nuamhtertu, chungkhar a fehtertu pakhat hrimhrim si timi zong kha ka zumh caah sernak te ka van chimmi si. Ngaihchiatnak kan tong i kan member simi Salai Alkam kum 35 mino te si. Cancer zawtnak in September ni riat ah khan hika kan kan khua te ah kan thih tak le South Community sau ah khan a kan thih tak i nizan kha nan dihlak zumtu u le nau member hna pastor hna thlacam piaknak thawngin tlamtling tein kan i fimtawl kho. Retheimi vialte nan cungah kan i lawm tuk timi kha van chim kan duh i tantakmi chungkhar vialte Bawipa nih hnem hna seh. Cun hi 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 bantuk kan i zohkhenh tikah kan i fimtawl tikah hin member Khrihfabu pakhat kan sinak chungkhar pakhat kan sinak kha biatak tein a lang le dirkamhmi kan i pakhat le pakhat kan i dirkamhmi hi aa daw tuk timi zong kha van chim chap kan duh. Cu nai zarh ah kan member ṭhiamṭhiam Pu Van Kam Cici pa i a hringtu a nu Pi Sung Tang kum 75 nih a kan liamtak i Hmandaw khua ah a kan liamtak. Ngaihchiami chungkhar hna nan i na ngaihchiatnak Khrihfabu nih kan hrawmpi ve hna timi ka van chim ka duh fawn. Cun tu zing ah pakhat kan theih chapmi Pu Nun Hre le kan Khrihfa upa pakhat Pu Thla Hnin i an nau simi Pu Cung Lian Hmung nih Mandalay khua ah COVID ṭhiamṭhiam in a kan thihtak ti thawng kan theih. Ngaihchiatmi chungkhar hna, Khrihfabu nih na ngaihchiatnak kan i hrawm, kan i hrawmhpi hna, thla kan in campiak hna. Bawipa tu nih thazaang thar in pe hna seh, in tuar khawhnak in pe ko hna seh timi kha van chim kan duh. Kum fatin kan tuahmi scholarship tu hi sok a cu ṭhan cang. Committee tonnak committee zong kan i tong cang i application zong kha zapi Viber ah kan rak thlah cang i Viber a lut lomi nan um sual si ahcun nan hawile cio zong nih khan Viber a hmumi nih khan rak share cio u law rak thlah chin u law October thla ni hra zanṭim 12 hnu i a lutmi application cu cohlan si lai lo. Cun application kha a leng zong kan chiah i Viber ah hmu lomi online hmu lomi nih a leng ah lak khawh si. Ṭuanvo neitu sinah tlamtling tein a caan chung te ah nan kan pek piak nak ding ka van nawl hna. Siangkaimi vialte college Bible siangkaimi nan dihlak caah a si. Le a caan chung te a pe lomi le tling huaha loin apmi kha cu ruahpiak si lai lo timi te kha hika hmun ah biapi tein thawngthanh kan van duh. Cun kan phaking kan siamremhmi a cheu nih cun na hmuh cang lai. Hika CLC a hmai tlar hnih le khika lei sanctuary a hmai tlar hnih kha ṭha tein si kan thuh ṭhan. Disable Khrihfabu member kan tam bantukin disable parking ticket a neimi kutke tlawmpal te a dam deuh lomi cak deuh lomi kha disable parking ticket neimi zong tampi kan um. Security nih an kan chimh dan ah hi minung pahlei nga hrawng um dawh kan si. Asinain disable parking kha tlamtling in cu hlan ah kan rak chap kho rih lo i atu cu tlamtling tein kan nei kho cang timi kha thawngṭha thanh kan duh hna. Hi parking kan rimi vialte kha hika kan van tial bantukin disable parking um lai, employee parking um lai, cun visitor parking timi um lai. Le ni biapi deuh ahcun kha bantuk tete ah khan phak lonak ding ah khan mipi nih a dam komi nih mino nih maw upa nih hopo upa ngakchia kan dihlak phak lo nak ding ah khan phak lo ding zaangfah kan in nawl hna. Zapi zulh ding in kan tarmi si. Sizung nan kal tik, nan sianginn nan kainak siseh, company kan ṭuannak cio ah fel tein kan zulh bantukin kanmah Khrihfabu simi le bang hi cu fel deuh chinchin in zawnruahnak te he rak kan zulh piak u timi te kha hika hmun ah biapi tein thanh kan duh fawn. Thla ni 18 hmai zarh zarhteni thawk in kan hnulei zarh ah EP nih a thanh cangmi nolh ṭhan kan duhmi Ngunkeng ministry kip i budget a tingmi paohpaoh nih phasa tlai nan neih cio i kha hna vialte kha treasurer he assistant he nan dihlak training kha kan bookkeeper simi kan Ngunkeng Mai Ngun Hoi nih training an pek hna lai. Minung pakhat ah nazi pahnih pahnih tin kan chiah i hika na hmuh bantukin 9 to 11, cun 11 10 in khi ah khin 1 10 ti khan nazi pahnih te khan a caan ah a karlak te ah khan dinhnak caan kan chia i le hi ah tu thla chung vialte kan tuah lai. Le a donghnak ni khi September 26 si kan citial bi tawpal hme deuh. Le zarhtani le zarhpini si ka tolh lo te na kan kai piak ning ah zaangfah kan nawl hna. Kum hlun chungah phaisa tlaimi pakhat pahnih chung kan theihmi cu auditor nih phaisa na kan check tikah auditor nih khan amah check khawhnak ding cazin kha a thar tein an tuahpiak tawn hna. Le pakhat pahnih sin ka theihmi cu ziah kanmah tein cazin ṭha tein kan i tuah si ahcun auditor nan rian um ti ṭung lo timi kha biavai von zong si kho men mu. Le khate kha kan theihmi um i taktak ti ko lo cun phaisa phaisa auditor timi cu nan cazin ṭha tein nan tuah ciami kha a lut a chuak kha kaih maw ai balance maw timi kha a check piaktu menmen si. Cazin an tuahpi tu hna si lo timi te kha fian ter ka van duh rih. Cucaah hi training hi caan pek ngai le hika hmun ah special in timhtuahnak kan neimi si. Zaangfahnak tein phaisa keng paohpaoh nan kan kai piak nak lai zaangfah kan in nawl hna. September ni 18 khi event nganpi pathum kan nei. Pakhatnak ah kan nu le training nazi pahra in panga karlak um lai. Nu le vialte tlolh lo tein kan kai piak lai. Cun main ministry hi kan i Khrihfabu tuanbia a voi khatnak kan tuah si. Kan hnulei EP nih thanh cang. Patung vialte a no deuh cang deuh ti silong kan dihlak kan kai hna lai timi zong kha biapi tein sawm kan duh hna. Nazi pahra in nazi panga karlak si lai. Pali hrawng cu kan dih lai ti kan zumh. Cun Vision School timi kan hnulei zarh kan thanh cangmi kan nolh ṭhan kan van duh. Hi zeiruang dah kan tuah ti si ahcun hi zong hi a voikhatnak si lai. High school ministry kai liomi kan fale caah biapi tein kan tuah hnawhchanmi si. Hi hi Khrihfabu cu mission rian ṭuanmi kan si i mission mind kan neih khawhnak dingah mission Khrihfabu nih mission in a ṭuan timi le mission a kaldan kan theihthiamnak dingah kan no tein hi thei hna seh tiah share takin program kan tuahmi sa hin kan fale nu le pa hna nih rak thlahpiak hna u. I Vision School hi nazi pahra in nazi pakhat kar nazi pathum chung te lawng si lai. Zarhtani in kan thok lai timi te kha mipi tein thanh kan van duh fawn. Sport Ministry lei in thanh kan duh ṭhami tuzan lei nazi panga le cheu ah patung le tlangval kum 20 le kum li cung bawlung chuihnak um lai. Kum 20 le kum li tang kha cu ngah lai lo timi te kha mu. Kum 20 le kum li tang kha cu na cak deuh rua le 24 cung lawng na si lai. Cun October ni hnih khi tennis training hika biakinn hmun ah hika sport ministry nih a kan tuahpiak lai. Tennis tuk a duhmi a zuammi upa ngakchia nan dihlak kan sawm hna. Cun October ni kua khi checker khingkah nak zuamnak kan nei lai. Sport ministry director sinah min pek si lai timi te kha thawng kan that kan van duh. Next slide kha page 7 khan van kah piak ta zafa tein. Nizan ah membership training tlamtling tein kan tuah kho. Minung 19 hika hi 189 timi 189 si lo minung 19 tinak si. Rianrang deuh kan typo si lai. Minung 19 khika hmantlak kan tarmi khi an si. Minung 19 tlamtling tein kan kai kho. A kan cawnpiaktu kan pastor cungah kan lawm. Cun a kai khomi dihlak member thar vialte nan dihlak cung kan lawm timi kha van chim ta kan duh. Le hika ah Ronald Thawng Than Zam, Tin, Tin Thang, cun Van Duh Tling, Leng Awi, Pu Ram Cuai Thang le chungkhar, cu khawh cun Pu Rual Hei le chungkhar, cun Pu Van Thawng Sang le chungkhar, cu khawh cun Pu Tluang Za Thang le a chungkhar, kha kha vial kha minung 19 an si. Kan dihlak nih kan in don hna tina kut beng ta usih law. A hmanthlak kan van tar ko cang caah dir thar cu kan van tuah ti lai lo. Si ahcun a donghnak te ah seherh tukmi pakhat te van tenh ka duhmi cu nizan tini ngaingai a phanmi Malaysia siseh Kawlram siseh ram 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 hnihnak in a phanmi cu kan um tuk lem ti lo tiah ka ruah i kum hra kum 15 um cangmi lawng te kan si tam deuh hi. Sihmanhsehlaw pakhat te a theih kan theih thiam lomi pakhat te thanh ka van duhmi cu motor kan cawk tikah motor cawknak kong si lai lo mu motor kan cawk tikah motor zuartu nih kha ni 30 chung hi an in cover ko na insurance ti kha an rak chimh tawn hna le an rak chimhmi hna kha phundang pi khin an rak lak i an cawknak dealer nih khan an kan cover piak rua ti an rak ruah. Sihmanhsehlaw Indiana State ah dealer pakhat ah motor nan cawk a si ahcun dealer a hme suang ngan si zongah khoka dealer paoh si ko an hau leng na van chuah bak ah khin pakhat mah an i ceih ti lo ti khan theihter kan duh hna. Pakhat khat an in hmai bak ah khan an dealer hmai bak ah khan motor i ṭaih u law dealer nih pakhat mah an i ceih ti lo. A ruang cu loan nan cawi si ahcun bank nih khan check an kuat cang le loan contract kha min nan thut dih cang. Cucaah motor nan cawknak hmun in nan ṭin hlan hrimhrim ah khan insurance ka nei maw nei lo timi kha ṭuanvo neitu bik cu motor a cawtu a neitu nangmah khan a si timi te kha siaherhnak te he van chim ka duhmi si. Tampi ka lawm. Kan zapi tein dir hna usih. Bawi Jesuh aa ṭum ṭhan tikah vancung muko kan theih lai. Zungzal in ceunak ni bangin aa tlang lai. Khamhnak a hmumi vialte he vancung ah kan i tong lai. Baibal ca kan rel dih in hohmanh ṭhu lo tein Bawipa thlacamnak in kan caan kan peh ṭhan te hna lai. Atu Baibal ca kan rel dingmi cu Luka thawngṭha dal 20 le dal thum, caang 20 le caang ruk in caang 40 le caang thum tiang a si lai. A tlangpi Jesuh cu vailam an khenh chih. Kan rel ṭi hna lai. Jesuh cu ralkap nih khan an kalpi i lampi ah khuate lei in khuapi ah a rami Sairin khuami Simon an ton. An tlaih i vailamtahnak kha an khinh i Jesuh hnulei khan an zulter. Mi tampi nih an zulh i cu hna lakah cun a ṭang aa cum i amah a rak ṭah lengmangmi nu tlawmpal zong an um. Jesuh nih annih kha a merhnawh hna i, Jerusalem minu hna, keimah caah ṭap hlah u, nanmah le nan fale ca tu ah ṭap deuh u. Zeicahtiah mi nih fa a ngei bal lo i fa a hring bal lo i fahnuk a dim bal lomi nu hna cu an van a va ṭha dah, an ti caan a phan lai. Cu caan cu mi nih tlang hna cu kan tlak u, an ti hna i fing hna cu kan kulh u, an ti caan a si lai. Zeicahtiah thing cu a hrin lioah cu bantuk thil hna cu tuah a si ahcun a ro tik chinchin ahcun zeidah a lawh lai, tiah a ti. A dang pahnih misual ve kha Jesuh sin i thah awkah cun an kalpi ve hna. Cun luruh an timi hmun ah an phak tikah Jesuh cu vailam ah an khenh chih i misual pahnih hna zong a orhlei ah Pathian a kehlei ah pakhat a khenh chih ve hna. Jesuh nih a thawh i, Ka Pa, ngaithiam hna, an tuahmi hi zei a si ti awk an hngal lo, tiah a ti. Camcawhfung zulh in a hnipuan kha an i phaw. Judah mi hruaitu pawl nih midang cu a khamh hna, amah cu Pathian nih a thimmi Messiah a si ahcun amah le amah kha i khamh kun nga seh, tiin an ti lioah khan zapi nih cun an dir i an zoh ko. Ralkap pawl zong nih khan an nihsawh i an hun hnawh i mitsur hang thur kha an pek i, Judah siangpahrang na si ahcun i khamh kun ngat, an ti. A lu cung i a ṭialmi bia cu hihi, Judah siangpahrang cu a si, ti hi a si. Cuka i aa tlai vemi misual pakhat nih cun Jesuh cu a nihsawh i, Messiah cu na si kun lo maw? Nangmah cu i khamh law kannih zong kan khamh ve ngat, tiah a ti. Sihmanhsehlaw a dang pakhat nih khan a mawhchiat i, Pathian na ṭih lo maw? Hika ah hin cun biakhiahnak aa khatmi toiah kan um. Sihmanhsehlaw kannih ca i biakhiahnak an tuahmi cu a hmaanmi, zeicahtiah kan tuahmi ruangah a hmuh awk a simi kha a hmuh, sihmanhsehlaw anih cu ṭhatlonak zeihmanh a tuah lo, tiah a ti. Cun Jesuh cu a thawh i, Jesuh Siangpahrang inn na rat tikah ka philh te hlah, tiah a ti. Cun Jesuh nih cun, Mah hihi kan chimh, nihin ah Paradis ah keimah sinah na um lai, a ti. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhat lonak vialte cungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biak Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuni zong thil hmanung bik ni timi kong cawnnak kan ngei ṭhan lai i ka chim bantukin kan cawn ciami te zong kha zoh khawh ṭhan peng a si timi te kha van chim ta ka duhmi si. Bawipa nih a rem ti ahcun hmaizarh le zarh nolh he um lo ding ka si caah video tu in kan rak record te lai i hmaizarh le zarh nolh cu video tu in kan rak piah te lai timi te zong kha van chim ta ka duhmi si. Kan hnu zarh kan zoh ciami kha tlawmpal te van zoh ta usih law kan hnu zarh kan zoh ciami cu a voikhatnak bik i kum thong pennak an rak zumhmi kong kha si. Cucu a min ah historic premillennialism tiah kan ti i annih an zumhmi cu Jesuh Khrih nih hi vawlei cungah hin kum thong khat hrimhrim pennak an dirh lai ti kha si. Sihmanhsehlaw khatlei kam ah annih nih cun thianglawr tiah kan timi kha a thli te thianglawr tuah timi kha um lo tiah a zummi an si. I a zummi pawl minung zong kha kan hnu ah kan chim cangmi si. I tuchun i kan zoh dingmi tu hi cu he an i khat natein ai dang ngaimi an si. Kum thongkhat pennak hi hi vawlei cungah Jesuh Khrih nih Jerusalem hrimhrim ah a dirh lai tiah a zum vemi an si. Annih hi dispensationalism ti an ti i dispensation timi cu amah Greek holh i oikonomia timi biafang in hika zawn biafang hin lehmi a si. A sullam cu chungkhar tawlrel ning ti khi si ko. Siamremh asiloah Pathian nih zeitindah caan hi tuanbia zeitindah a siamremh i zeitindah a tawlrel tiah timi zumh ning khi si. Cucu ahcun a hlei in annih nih hi cawnpiaknak zong hi zeitindah a rak i thawk i ti kha kan zoh ṭhan te lai i cu ahcun a tlangpi in hi cawnpiaknak chungah hin a van i dang deuhmi te pathum um i a hramthawk bik i an rak cawnpiakmi le an kalpi ning ahcun classical ti an ti. Classical timi zumhnak ahcun hi kum thong pennak vawlei cungah a dirh lai timi zumhnak ahcun Pathian nih hin Israel miphun cu Abraham thawk in a dang tein a um hna an si ko i Khrihfabu timi zong hi a dang tein si ko caah hin Pathian nih hin khamhnak lam hrimhrim hi lam hnih a ser i Israel miphun pawl cu Jesuh Khrih zumh hau loin vancung an kai ko lai i Jentail mi paohpaoh tu hi Jesuh Khrih zumhnak in kan kal lai tiah cawnpiaknak a um i cucun a donghnak tik zong ah khin Pathian nih hin Israel miphun pawl caah umnak ca dang te ser ve ko i kan Jentail pawl caah hin a dang tein a ser ve ko i khamhnak lam zong ai a dang, kan umnak ding zong ai dang lai i cucun Pathian nih biakamnak a tuahmi hrimhrim zong hi Abraham sin i biakamnak tuahmi cu biakamnak dang te si ko. Cu bantukin Fapa Jesuh Khrih thawng biakamnak thar tuahmi zong hi biakamnak dang te si ko i ti kha cawnpiaknak a rak a rak zummi kan si. Hihi keimah zong nih ka palh lo ahcun ka ngakchiat lio tiah hi cawnpiaknak ka rak theih bal i keimah zong nih hi ning hin ka rak zumh pengmi si. Le Israel pawl cu Jesuh Khrih zum zong an hau lo. Jesuh Khrih chuah hlan i thim pawl zong kha vancung khua an kai ko lai, Abraham fa an si ruangah. Khrih chuah hnu i Jesuh Khrih a zum lo pawl zong hi ani cu Abraham tefa an si ruangah Pathian nih Israel pawl caah dang tein khamhnak lam a ser ko ti khi kei zong nih ka rak zumh balmi khi si. Pahnihnak khi traditional revise ti an ti cu zumhnak cu tlawmpal te an hun thlen deuh i silo Israel pawl caah siseh, Khrihfabu caah siseh, Gentile mi pawl caah hin Pathian nih khamhnak lam pakhat lawnglawng a ser ko. Khamhnak lam pakhat lawnglawng a ser ko. Sihmanhsehlaw Israel miphun thisa in Israel a simi pawl caah cun Pathian nih a dang tein a timhmi hi a um ko i Biakam Hlun i chimmi vialte hi cu Israel miphun cungah cun a tling dih hrimhrim lai i khi kum thong pennak hnulei zongah khin Herod nih a rak sorry, Rom pennak nih a rak hrawh cangmi AD 70 a rak hrawh cangmi biakinn pi zong kha sak ṭhan a si lai i raithawinak timi vialte zong kha thar tein dirh ṭhan a si te lai i timi cawnpiaknak kha si. Sual raithawinak si loin lawmh raithawinak tu kha um te lai i biakinn hrimhrim zong kha ai sa ṭhan te lai timi zumhnak le cawnpiaknak si. Pathumnak hi atu a tlangpi i zapi deuh nih an kalpimi si. Pathumnak hi cu a cunglei pahnih he an van i dang ngai, an van i dang ngai i pennak, Pathian pennak timi hi hmailei ah chia loin Khrih a thawh ṭhannak ah khan Pathian pennak hi kan lut cang i cu pennak cu hmailei lawnglawng a si lo tu nai thok cang i duhsah tein a ṭhang dingmi si tiah an ti. Sihmanhsehlaw Israel miphun sin i Pathian nih biakamnak a tuahmi vialte kha a philh hlei lo caah hin Israel miphun caah biakam hlun a chimmi biakamnak zeimawzat kha cu tampi a tling ṭhan lai i a hlei in anmah minung hna zong an ram te hrimhrim ah a kirter ṭhan hna lai timi cawnpiaknak kha si. Cu zong cu hmanthlak kan hun zoh te lai. Zei ruangah dah 1948 i Israel pawl kha UN nih ram ah a van cohlan ṭhanmi kha a hlei in a biapit timi zong kha biatak tein annih nih an aupi ṭhanmi si. Pathian biakamnak a tlin ṭhannak si tiah an aupimi si. Le Mah khi ai khat mi si ko caah mah hmanthlak van kal ning la nan fiang deuh lai tiah kan ruah i annih nih hin a hlei in Pathian nih hi vawlei cungah zeitindah a tawlrel tuanbia hi a tawlrel tiah an cawnpiakmi cu Pathian nih hin chan pasarih a ṭhen e tiah an ti. Chan pasarih a ṭhen i chan pakhatnak cu innocent lungthian chan kan ti lai cu sualnak zeihmanh nih a kan tlunhnawh hlan chan Adam le Eve chan kha si. Zeitluk dah a rauh ti kha Bible ta nih fiang te kan cawnpiak lo i kha chan kha Pathian nih phundang tein Adam le Eve kha rak pehtlaih hna ti ruang ti si ahcun sualnak zong hi vawlei cung um hlan a si caah khan Bawipa nih Pathian nih a pehtlaih ni hna phundang te si. Pahnihnak cu Eden in sual an hun tluk in buanchukcho kar ah khan conscience tiah ti si Pathian nih hitin na tuah cun na nung lai tiah a timi minung kan chiaṭha thleidannak hmangin Bawipa nih a kan pehtlaih chan a si tiah an ti. Pathumnak cu kha Noah le a tefa sin Bawipa nih biakamnak thar a tuah ṭhan i cu hnu ahcun Babel inn an sak i Bawipa nih i check u law vawleicung khuazaram kip ah va karh u tiah a timi kha an ngaih lo caah kan i check lai lo tiah an ti i Babel inn an sa i Bawipa nih a duh lo caah an holh a danter i a ṭhek hna. Cu tikah ram kip ah an i ṭhen i cozah hna an van dirh cio i khati khan kha chan kha minung nih cozah hna kan van dirh chan kha a si tiah an ti i cu chan cu chan thumnak an ti. A chan linak hi Pathian nih Noah tefa in a van kal i Abraham timi pa kha dang tein a thleidan i a auh i khakha biakamnak a pek, promise a pek i cu Abraham cu pa chan ti an ti. Patriarch timi cu pa le hna ti khi si i kha pa le hna chan siloah pakhat deuh ahcun Pathian nih biakamnak a tuah chan tuah chan tiah a timi zong an um. Le Abraham hon kal i Moses a hon chuah tikah Moses hmangin Pathian nih phundang tein a pehtlaih ṭhan i cu ahcun Moses sinah nawlbia a pek i cu nawlbia hmang cun Pathian nih hin minung he rak kan pehtlaih ṭhan tiah an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a hon chuah i a hon thih tikah khan nawlbia vialte zong cu hnon dih a si i Jesuh Khrih in atu kan chan zong hi vel chan ti an ti i cu vel chan cu Khrihfabu chan ti zong a ti khawh a si. Hi vel chan hi a dih ti lai i cu vel chan a van dih le cangka in Pathian nih hi vawlei cungah Jesuh Khrih hmangin Jerusalem hmangin kum thongkhat pennak a dirh te lai i cu pennak cu a dang tein pennak si le cucaah Pathian nih hin minung a pehtlaih ning pennak hi pennak pasarih siloah chan sarih a kan pehtlaih i atu kan nih hika cun chan ah kan um. Hi chan hi kan kal cuahmah mi si tiah timi an um i hi chan hi hi chan hin zungzal ah kan lu te lai timi cawnpiaknak si. Cucu Bible ca ning he zong ai ai zul thiam ngaimi um sihmanhsehlaw khate khan a si maw si taktak lo ti zong kha a hnu ah kan cawn ṭhan te lai. Le hmanthlak van zoh ṭhan usih law hi hmanthlak ah hin kan hnu zarh kan zohmi hmanthlak he van i dannak cu zeidah a si si ahcun hika zawn i hremnak timi, oh sorry, hika zawn ah hin Biakam Hlun i profet vialte hna nih an chimmi kong ah khan Khrihfabu kong pakhat hmanh ai tel lo i Israel mi kong lawng te si sihmanhsehlaw Messiah a rak ra i a miphun lila nih an hlawt tikah khan Pathian plan kha ai thleng i Khrihfabu timi hi a karlak ah parenthesis timi cu a si ti ahcun Gentile pawl hmangin Khrihfabu timi kha Pathian plan ah hon i tel chommi khi si. Cucaah Khrihfabu hi annih cawnpiaknak ahcun Biakam Hlun zong ai tel bal lo. Biakam Thar i Israel miphun pawl nih an Messiah an hlawt ruang ceutu ah khin hi kanmah nanmah pawl kanmah pawl zong he ngai ngai lo ti ahcun Israel miphun pawl nih an Messiah an hlawt caah khin kanmah zong hi Pathian pennak Pathian plan chungah kan hon i tel bia lawng a si tiah cawnpiaknak a si. Le hika zawn te hi Birth of Israel Nation timi hi 1948 ah Israel miphun vialte kha an ram ah an kir ṭhan i mi vialte tikah a tam u kha mu an ram ah an kir ṭhan i kha lio UN ram za le ram sawm kual ram thum ummi ah ram za le ram 40 le ti hrawnghrang nih Israel kha ram ah an van recognize an van tuah ṭhan. Maka hrimhrim kha Pathian nih Israel miphun pawl nan ram ah nan kir ṭhan lai tiah a rak timi Isaiah, Ezekiel chung in siseh a dangdang i Biakam Hlun an rak chimmi vialte kha a tlinnak a si ti an ti i cucaah Pathian biakamnak hi a tling hrimhrim. Israel pawl zong an ram ah an kir ṭhan, an ram te an dirh ṭhan ti kha si. Cu hnu ahcun Rom pennak bantuk pennak kha a rak ra ṭhan te lai i cu ahcun hika zawn ah zeidah a si lai ti cun Khrihfabu kha a hnu ahcun ti ai cawh ṭhan te lai i Khrihfabu zong hi a hmaan lomi cawnpiaknak ra te lai. Khrihfabu timi hrimhrim hi a pial ṭhan te lai. Cu Khrihfabu a pial cuahmah lio ahcun a thli tein rapture timi kha a rak ra lai i cu rapture timi ahcun kha i a tak a simi pawl lawnglawng kha Khrih nih a lak hna lai i cu a lakmi hna pawl minung cu Khrihfabu zong he tampi an i tel. Khrihfabu minung, Khrihfabu chung i zumtu tampi kha an i tel te lai i cu Khrihfabu hna minung a lak khawh le cangka cun hi vawlei cungah hin Antichrist timi a rak ra lai i cu Antichrist nih cun kum sarih chung hi hremnak he chat tiah hika zawn hin a tuah lai ti si. Le hika zawn hremnak a tuahmi chungah hin zumtu sinatein a leng phahaw lawng simi Khrih a chung taktak a rak thei lomi vialte zong kha hika zawn thiang lawrah an i tel lai lo caah hin hi hremnak chung an lut lai i annih pawl cu khi tikah zeitindah khamhnak an co lai ti si ahcun Khrih zumh kha a ngah ti lai lo caah khan an nunnak hrimhrim in khamhnak an co hau ti lai i zaruk 66 tiah kan timi te hna kha hika zawn a si ti lai i kha kum sarih chung kha cunglei ah hin hika zawn ah Jesuh Khrih le zumtu pawl laksawng a peknak kha si lai i kum sarih a hon dih bak ah khin Jesuh Khrih le kha thianglawr i a kalmi pawl minung si hna seh, cu hlan i a thimi vialte si hna seh, cun hika zawn i Jesuh Khrih an nunnak a zum ṭhanmi pawl kha hika hin voihnihnak Jesuh Khrih nih a hung ṭum ṭhan te lai i cu ahcun kum thongkhat pennak chung a lut te lai i cu kum thongkhat pennak chung ahcun Satan zong kha hika zawn ah hren a si lai i cu kum thongkhat pennak a hon dih lai te ahcun hika zawn hin Satan kha chikkhat te rak luatter ṭhan si lai i cu ahcun raldonak kha um te lai i Armageddon timi raldonak kha um te lai i cu ni hnu ahcun hika zawn thimi vialte kha hi Pathian zum lomi Jesuh Khrih nih a thahmi vialte hna Satan le a party pawl vialte kha hika zawn hin thawh ṭhan ter an si lai i cu hna minung pawl cu ka zawn in dantat an si lai i cu dih hnu ahcun hi kum thong pennak he hi dantatnak he van i lim dih hnu ah hin zungzal timi van thar le vawlei thar ah khan kan zapi tein luhpi dih kan si te lai timi cawnpiaknak a si. Le tuan deuh kan hnu i kan chimmi he van i dannak ti cu hi hremnak hlan ah hin cu thianglawr um lai tiah an ti. Kan hnu i kan zohmi kha cu a si lo, zumtu zong he atu zong ah hremnak kan tuar cuahmah ko i hremnak he kan tuar cuahmah te ko lai i Jesuh Khrih tu he a rak ra te lai i cu a rat lai a rat ah tu ahcun pennak he dirh te lai i cu a rak rat pah tu ahcun pennak chungah a lut dingmi minung vialte kha zumtu vialte kha chikkhat lo ah kan pum kha ai thleng te lai timi cawnpiaknak kha si le cuti cu an van i dan deuhnak si timi kha van chim ka duhmi si le a hlei in an cawnpiakmi chungah tuan deuh ka chim cang bantuk khan Biakam Hlun i profet hna nih an chimmi vialte kha Israel miphun cungah tling tein a tling dih hrimhrim lai ti kha si. Cucu a hlei in zeitik ah dah khun lai? Khrih nih a pennak taktak a dirh te tikah khin Israel miphun vialte Pathian nih a rak kamhmi vialte hna kha Jesuh Khrih nih siangpahrang a ṭuan te tikah khin a tling dih te lai tiah cawnpiaknak si. Cucu Israel miphun ca lawng a si timi kha si. Khrihfabu timi cu Pathian plan hrimhrim ah tel lomi si. Israel pawl nih Messiah an hlawt ruang tu ah khin chikkhat te a karlak ah Pathian plan ah kan hun kan hun i tenh bia tu khi si ti kha an van timi cu si. Le Pathian pennak kan timi hi Khrihfabu le Gentile mi hna sinah chikkhat te an hoi langh mi si. Sihmanhsehlaw cuti an hoi lanh ta nak zong cu hika zawn ah miphun hna nih Messiah an hlawt ca ruangah khan si tiah timi cawnpiaknak van chim cangmi kha si. Cun annih nih cun Khrihfabu le Israel timi hi a dang bakbak an si ko. Pathian nih hin Khrihfabu dirh ruangah hin Israel miphun hi a philh hna tinak si lo. Israel miphun ca Pathian nih a tinhmi Biakam Hlun i a chimmi vialte Israel miphun cungah a tling dih hrimhrim lai. Bawipa nih hin Israel pawl caah plan tang te neih ko tiah timi cawnpiaknak si. Cu hika zawn i ummi zakhat ah 90 zong hin nan zumhmi si lai tiah ka zumh. Le cu a zummi paoh nih hin Israel miphun pawl zong khi kan ṭanh ngai hna. Israel, Israel pawl khi kan dirkamh ngai hna. Zei ruangah Pathian thimi pei man si cu tiah kan ti pengnak hna zong khi si. Le makha hi cawnpiaknak minung tampi nih kan rak i kan rak ngeihmi le kan rak zumhmi si caah a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin Khrihfabu hi caan karlak ca men ah Israel miphun pawl nih Messiah an hlawt ruang men ah a ti sawhmi ma si asiloah Khrihfabu hi Pathian nih zungzal caan a rak tinh cangmi dah a si i Khrihfabu timi ah hin Jew, Gentile timi um loin Khrihfabu taktak hi Israel miphun taktak an si timi cawnpiaknak tu kha a dang te si ve i cu kei nih ka kalpi mi si ka zumhmi zong si kan chim ṭhan te lai i cu nih cun Israel miphun pawl hi atu ah kan ṭanh hlei hna lo. Minung an si ve ko. Jesuh Khrih an zumh lo cun hell an kal ve ko lai. An zumh ahcun vancung an kai ve ko lai timi cawnpiaknak a kalmi kan si. Cu cawnpiaknak cun a hlei in hmailei kong ah hmailei kong han cu biatak tein aupi min si i atu ka timi thianglawr hremnak kum sarih kum thongkhat pennak timi kha caan dongh lai ah a ra te lai i caan dongh lai cu zeitindah zei pawl dah um ral tho lai zawtnak a tlung lai timi vialte a aupi pawl kha kan si an si le hmaizarh a tam deuh kan chim te lai i thongkhat le zakua le sawm le kum riat ah khan zei ruang ah dah thongkhat le zakua le sawm le kum riat ah hin caan a dongh lai timi zong kha hi cawnpiaktu pawl hin an rak aupi len i tui thong hnih 21 kan phan cang caan dong hlei lo le kha bantuk cawnpiaknak an palh ngaimi pawl zong kha tampi um le kan hun chim te lai i Bawipa nih kan chimmi kan ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Solo satu kha zaangfah te hung kai chung law. Hmasa bik ah Baibal ca kan rel ta hna lai. Korin cakuat pahnihnak a ngan pakua a hme paruknak in hihi philh hlah u thlaici tlawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte a zun tawn tampi a tuhmi nih cun tampi a zun tawn lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. A bia Bawipa na thanchuahnak kan pek piak ko seh. Thla an cam hna lai. Ko seh. A nungmi ka pa kan i lawm tuk hringhran. Na fale Bawipa zarhpi zarhkhat chung kan um kan kalnak cio ah siseh, kan rianṭuannak cio ah siseh, kan i kan zaunak ah siseh, Thiang Thlarau kan nunnak na humhak i nihin ni ah sunglawi tein Bawipa nangmah hmai ah thangṭhat kho ding Bawipa hi vial minung lam na kan hruai cah kan i lawm na min thiang kan i thangṭhat ko. A nungmi kan Pathian nung thangṭhat lawng si loin nangmah sin kan hmuhmi thluachuah Bawipa na fale nih kanmah le kan sian tawk cio in tu caan ah Bawipa na ka hram ah kan rak put cang. Bawipa kutput thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, mission ca siseh, Bawipa CDF lei ca siseh, Bawipa phun phun in na fale na Bawipa na ka hram an rak chiahmi hi nang tu nih Bawipa a nungmi raithawinak bantuk kan cohlang hram law petu vialte hna cungah na van thluachuah lei thluachuah taksa thinlung thlarau damnak Bawipa thluachuah hong kan pek piak ko. Hi pin lei zongah Bawipa nang tu nih nun damnak kan pe law Bawipa nangmah hmai ah hin pek lei ah hin Bawipa hmai a fongmi kan si khawh nakhnga pumpak cio kan thinlung ah Thiang Thlarau nang nih rian ṭuan. O chawpetu le Bawipa chawlava vialte nangmah kut cungah hlan in tlantu Nazareth Jesuh Khrih min zaangfah kan in kan Pa Pathian. Amen. Ka zeizong na si ti sala. Bawipa mi tling lo ka si, dawt awk ka tlak lo nain van nun ngeitu ah na ka ser, van ro cotu ah na ka ser, van sui in dawhtertu ka si. Van ah nangmah kan neih cang caah lei ah herhmi dang ka ngei lo. Ka herhmi vialte zong na ka pek dih, ka zeizong na si. Vawlei ah sifakmi le santlai lo kan si zong ah van nun ngeitu ah na ka ser, van rocotu ah na ka si, van sui in dawh ngeitu kan si. nih sunparnak co ko seh. Kan i thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa, nangmah na ngamnak cu kan i kan pe tuah. Sang bik van ah khin vanmi hna nih a thiang, a thiang, a thiang tiah an thangṭhatmi Cungnung bik ah ṭhu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah na min thiang kan in thangṭhat. Sunpar le ngannak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Nangmah lawnglawng hi biak awk a tlakmi Pathian na si. Nangmah lawnglawng hi sunpar le ngannak vialte pek awk a tlakmi Pathian na si. Nangmah lawnglawng hi Pathian hna Pathian na si i nangmah lawnglawng hi bawi hna bawi le siangpahrang vialte hna siangpahrang na si. Bawipa na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa na Fapa Jesuh Khrih thawngin na fa siseh, roco hawi ah siseh na kan ser i Khrihfabu na kan dirh i Thiang Thlarau nifatin te na kan pawlkomhmi cungah na cung kan i lawm na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa Khrihfabu caah thlacam ding ka dir tikah Bawipa na hmaika i ka pa ruah lo dingmi ka ruahmi siseh, chim lo dingmi ka chimmi siseh, tuah lo dingmi ka tuahmi siseh, zoh lo dingmi ka zohmi siseh, Bawipa ka sual ka palhnak hong ka ngaithiam tiah zaangfah kan nawl i ruah hnga ding, chim hnga ding, zoh hnga ding, tuah hnga ding ka tlolhmi vialte ka sualnak zong Bawipa hong ngaithiam tiah zaangfah kan nawl. Na Fapa Jesuh Khrih thisen in ka sualnak vialte na ka ngaihthiam dih i nifatin tein Fapa Jesuh Khrih muisam lo chin lengmang dingin nangmah nih Bawipa tharchuah chin lengmang mi ka thi ca zong na cung kai lawm tuk hringhran. Hi Khrihfabu zong hi Bawipa Fapa Jesuh Khrih thisen in na cawkmi si. Khrih mo ca Bawipa na kan thimmi kan si. Bawipa zarh fatin tein Khrih thawhṭhan ni paoh ah Khrih thawngin na kan tuahpiakmi sunpar le ngannak le teinak vialte le Bawipa thluachuahnak kan pekmi vialte kha ruat chih bu tein nangmah thangṭhat dingah Bawipa a rami kan si. Hi Bawipa hi zarhpini kan i tonmi hi Bawipa nangmah nih na kan duhpiakmi hrimhrim zong a si. Cathiang ah Bawipa Hebrew chung kan hmuh bantukin Bawipa tha na kan pekmi le daithlan awk a ṭha lomi thil a si. Cu hngal bu tein zarh fatin te kan tha a ba zongah kan mitku a cim lo zongah kan i manh ngai lo zongah cu Bawipa nangmah fialmi le nangmah tuahpiakmi vialte ṭhatnak ruat bu tein hi Khrihfabu Bawipa kan ra i hmunkhat te nangmah kan in thangṭhat ṭi tikah hin Bawipa kan tuahmi thil vialte hi nangmah sunparnak ca si ko seh. Hla kan sakmi, chawva kan pekmi, Bawipa bia kan chimmi, thawngṭha bia kan chimmi, kan tuahmi vialte hi minung i langhsarnak duh si hlah seh law nangmah nih Fapa Jesuh Khrih thawngin sunparnak na conak lawnglawng ah si hram ko seh. Bawipa hi Khrihfabu na kan dirh tikah ṭuanvo kanmah le kan sining cio tein na kan khinh dih. Pastor te Bawipa nangmah nih ṭuanvo na kan pekmi na bia hi na bia ning tein chim le dawtnak taktak te he hi turun zohkhenh dingah Bawipa na kan fialmi kan si i a herh ahcun kan nunnak tiang zong pe dingah Bawipa nangmah nih ṭuanvo na kan khinhmi kan si. Bawipa sihmanhsehlaw minung kan si caah kan chanbaunak tampi um, kan tha a dernak tampi um, Bawipa hmurka ṭhalo le mi kong ceihnak te hna Bawipa kan tei lomi tampi um. Bawipa cu vialte zong cu Bawipa nangmah nih thazaang na kan pek i nifatin tein zarh fatin tein thla fatin tein Bawipa kum fatin tein hi Khrihfabu chungah rian na kan khinh chung nangmah sunparnak caah na bia hi Bawipa biatak tein ralṭha tein le dawtnak thinlung tak te he a chim a phuang khomi le hi Khrihfabu caah Bawipa nangmah nih tinhpiakmi nangmah duhmi Bawipa kawltung le kar kan hlanpi khawh nakhnga pastor te kan zapi zong Bawipa nangmah nih kan cawnpiak le kan zaangfah le kan bawm ko seh tin sin thla kan cam. Culawng silo Bawipa Khrihfa upa si hna seh, kan nu le si hna seh, Sunday school siasiam ah si hna seh, mino upa si hna seh, ministry kip le committee kip le a hlei in EC hna zong Bawipa nangmah nih ṭuanvo na kan khinh ciomi lawng te kan si. Hi ṭuanvo na kan pekmi hi Bawipa a sawsawh a si lo zia hi Bawipa fiang tein kan hngalhter ko. Ka Pa, pennak hi tampi an um i cu pennak vialte cu Fapa Jesuh Khrih thawngin na sermi pennak nih Bawipa a tei dihmi hna an si. Bawipa khamhnak tuanbia hi nangmah nih ṭialmi si i cu khamhnak tuanbia cu Bawipa nangmah na lim cangmi si. Cu khamhnak tuanbia chungah hi kan Khrihfabu zong hi Bawipa kan i tel ve i Cu nangmah nih na kan hrawm cangmi nangmah teinak chungah ṭuanvo khinhmi kan si tikah hin a sawsawh a si lo zia. Hi Khrihfabu Khrih thisen in cawkmi chungah ṭuanvo khinhmi kan si tikah Bawipa a sawsawh in kan ṭuan a ngah lo zia. Bawipa nangmah ṭihzahnak te le Bawipa teimaknak te le Bawipa nangmah mithmai zoh bu tein ṭuanvo na kan khinhmi ah nifatin te zarh fatin te felfai tein Bawipa kan cawlcangh a hauh zia hi Bawipa nangmah nih kan fianter law kanmah le kan ministry cio ah nangmah ṭihzahnak te he hi ṭuanvo hi kar hlanpi khomi kan si khawh nakhnga kan zaangfah ko. A dih dongh tiang mualphonak um lo te nangmah sunparnak ca kan dih dongh khawh nakhnga kan zaangfah hram ko sawh. Kan fale te hna ca zong thla kan cam. Kan mino hna ca zong thla kan cam. Bawipa, hi ram an ṭhan tikah hin Bawipa an hmuh an theihmi le an hngalhmi le an zohmi hi a tam in a kau hringhran. Bawipa hi vialte chungah Bawipa a hmaan lomi a dik a thurhnawmmi Bawipa nangmah dohdalhnak cawnpiaknak vialte Bawipa an taksa ca thurhnawmhtertu an thlarau ca Bawipa that khotu cawnpiaknak zoh dingmi hngalh dingmi vialte chungin Bawipa nangmah nih kilveng ko hna. Bawipa nangmah an ṭihzahmi fanu fapa si hna sehlaw hi ram ah hin taksa thluachuah kan co lawng si loin thlarau thluachuah hrimhrim kan co i nangmah sunparnak ca hi kan fale te na hmannak hna lai. Bawipa hmailei ahcun hi rampi Bawipa nangmah lei ah a kir ṭhan khawh nakhnga ding ca zongah hi kan fale hi hmang ko hna. An cawnmi thiamnak khi nangmah sin a rami fimnak he Bawipa a fonhtonh zia an thiam i cuticun Bawipa na pennak caah nangmah nih na auhnak hna hmun cio in nangmah sunparnak caah cawlcangmi mino kan fale an si khawh nak lai zong an caah thla kan cam. Tu zongah Bawipa kan Khrihfabu chungah ngaihchiatnak kan tong i Bawipa ngaihchiatnak kan ton tikah kan zapi tein kan tonmi a si. Pu Nun Hre le Pu Thlan Hin i an naupa nih Bawipa hi vawleicung na a liam tak hnga ti thawng kan theih. Bawipa chungkhar hnih hna an ngaihchiatnak Bawipa nangmah nih hnem hna. Bawipa minung hngalhnak a lonhtu nangmah sin rami hnangam daihnak kha tantakmi chungkhar vialte cungah Bawipa nangmah nih tlunter hram ko. Zumtu vialte hna thla kan campiaknak hi Bawipa nangmah nih kan theihpiak hram ko. Zumtu vialte hna nih Bawipa ngaihchiatnak kan ton tikah kanmah le kan thiam ning le kan si khawh tawk tein ṭuanvo kan ngei i i hnenhnak ah hin kanmah le kan ti khawh tawk tein kan cawlcangh cio ve awk a si ti zong hi Bawipa kan fian khawh nakhnga kan zaangfah hram ko sawh. Kan i lawm tuk kan i lawm tuk Bawipa hi Khrihfabu hi nangmah ta si ti zeitik hmanh kan philhter hlah. Cu lawng si lo Bawipa Kawlram lei i kan missionary hna ca zong thla kan cam. Thantlang Hakha siseh Bawipa Paletwa siseh Bawipa Naypyidaw lei siseh Kampret lei siseh Bawipa missionary vialte an ca thla kan cam. Atu bantuk caan ah Bawipa Kawlram ah rai le ral karah Bawipa an um lio si. Hi bantuk caan zong ah hin Bawipa hnu pil lo tein Khrih thawngṭha an aupi i hi hna nunnak thawngin Bawipa Khrih thawngin nangmah nih sunparnak an conak lai na sinah thla kan cam i cu lawng silo Bawipa Kawlram i ummi kan miphun hawi hna vialte si hna seh a hlei in zumhnak kan rualchan a simi hna vialte hna ca thla kan cam. Atu bantuk harsat caan ah hin Bawipa nangmah nih kawhmi kan si zia kan i cu pennak dang i rammi kan sinak kha atu bantuk caan ah Bawipa a tak in an langhter khawh nakhnga Bawipa dinnak Bawipa an an dirpi i Khrih thawngṭha tu bantuk caan an aupi i Bawipa atu bantuk caan ah hin Khrih zumtu taktak an sinak a tak in a langh khawh nakhnga in tuar khawhnak nangmah nih pe hna law thazaang nangmah nih pe ko hna. Kan Kawlram hrimhrim zong Bawipa tutan thil cangmi nih hin cozah thlennak zong a chuahpi lawng si loin a hlei in thlarau thlennak hrimhrim a chuahpi nak lai. Tutan thlennak Bawipa tutan harsat fah nganfahnak hi nangmah sunparnak ta Bawipa nangmah kan thlenpiak ko tin sin thla kan cam. Kan i lawm tuk nihin chun i kan caan hman ding a tangmi na salpa nih a kan chimh lai dingmi thawngṭha bia vialte zong hi Bawipa a zumtu vialte hna kan caah nangmah sunparnak caah van hmang rih law na salpa hmurka le dang zong van hmang rih ko sawh tiah a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh min pakhat lawng bochan in lunglawmhnak he thla kan cam kan biakmi kan Pa kan Pathian. Amen. si caah dawtnak in biatak chim u sih. Dawtnak in chim mi biatak cu mual a ngei. Dawtnak in chim mi biatak cu mual a ngei. Kan miphun le kan ram a damter khotu kan nunning le Khrihfabu a damtertu biatak cu chim u, a zungzal tein chim u, dawtnak in chimmi biatak cungah cun Bawipa mual a lang. Nihin Khrihfa nun kan zoh ṭhan tikah i entainak a tam. Pumpak zalonnak caah lih chim zong zei ah kan rel kho ti lo. Kan tuahsernak nih minung kan fater, kan biachim kan holh relnak nih. Kan minung hawi ngaihchiattertu, kan minung hawi lungpui ka si sual maw ṭha ti Ruat Kan nun hlun cu kaltak in nunning thar ruahnak thar he biatak cu chim hna u sih. Dawtnak in chimmi biatak ah Bawipa sunpar lianhngannak cu a lang. Dawtnak in biatak chim u sih. Dawtnak in chimmi biatak nih cun thil man a chuahpi. Cu biatak chungah hram kan bunh ahcun kan miphun pi le kan khua kan ram a ngan a dam lai. Dawtnak in biatak chim u sih. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Choir kan sakpiaktu Youth Ministry cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih hmang chin lengmang ko hna seh. Nihin kan ruahṭi dingmi hi Exodus 17nak si. Khika khin PowerPoint tlawmpal te Bible kan rel hlan ah kan van zoh ta hmanh lai i nihin kan chim dingmi. Hika hi Exodus Egypt ram in an rak chuahnak hmanthlak kha a si. A donghnak bik i archaeologist pawl nih an zohmi le hihi a hmaan bik ko rua tiah an ruahmi cu hi hmanthlak hi a si. A hlan ahcun Sinai Thessalon hrawnghrang khi a rak si rua tiah an rak ruah nain hihi a donghnak bik i an hmuhmi a si. An tannak zong hi Red Sea timi rili sen bak khi a si ti kha an hmuh i cun atu chan kan chim si ahcun Saudi Arabia ram tu ah khin Sinai tlang te hna cun cun atu Exodus 17 hrawng i an an tuahmi pawl hi cu atu i Saudi Arabia hrawnghrang khi a si cang ti kha an kan hmuhpiakmi a si. Cun lungpi a chuahnak lungpi hika lungpi Horeb tlang timi zong kha khika Saudi Arabia ah khin ṭha tein an hmuh i a hmanthlak zong ṭha tein an kan tarpiakmi a si. Van chim deuh ahcun vawleicung ralpi pahnih lio ah khan Saudi Arabia zong hi American he a rak ṭangṭimi an si. American ralkap vanlawng ralkap pawl khi tampi an rak um. Le cu hna lakah cun Khrihfa tampi zong an rak um i Asinain Saudi Arabia cozah nih an timi cu hika hrawnghrang atu nai i kan zohmi tunai i kan zohmi khika Saudi Arabia ram chung hrawng te khi ahohmanh vanlawng zuan khawh a si lai lo tiah an rak timi hna a si. Le cucu a hnu a hnu i an van chim ṭhan tikah hi ruangah hin si lai hi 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 thil hi kan ram ah a um nain Khrihfami nih an theih sual lai ti an phan caah an rak khammi a si ti hi a hnu a hnu in cun an van fianmi kha an kan chimhmi a si. Lei cu Moses nih lungpi cungin ti chuahnak kong a si. Cun hihi Moses hruainak in Moses le Aaron le Hur nih tlangpar an kai i Joshua le a ralkap nih Amalek pawl he ral an i tuk lio i thla an cammi hmanthlak kha a si. Le hihi an hmanthlak tete ral an i tuknak kha a si. Hika hrawnghrang te hi an cawl an canghnak atu lio Saudi Arabia hrawnghrang i an hmunhma pawl kha an rak kan hmuhsakmi a si. Le hi Exodus 17 hin Jehovah Nissi timi Bawipa cu kan puanzar timi a si. Israel mi hna kum 400 le kum 30 sal i a tangmi hna a voikhatnak ral an tuknak cu Exodus 17 ah hin kan hmuhmi a si ti kha hi zawn ah hin van chim kan duhmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cun kan zapi tein kan dir lai i a dihlak in cun kan rel lai lo nain ka van thimmi tete kan rel lai i Bawipa ṭihzahnak he a dir khomi paoh kan dir hna lai. Exodus 17 kan chim tikah cun pakhat in 16 tiang kha kan chim ko lai i ka van rel duhmi cu pakhatnak ah Exodus 17 paruknak zohhmanh Horeb i lungpi cungah khin na hmaiah ka rak dir lai. Mizapi nih ti an din khawh nakhnga lungpi kha na tuk lai i ti a chuak lai, tiah a ti. Moses nih Israel tefa upa hna mithmuh ah cu bang cun a tuah. A hme 15 le 16nak kha ka van rel rih lai. Cun Moses nih biakṭheng a dirh i a min ah Jehovah cu kan puanzar a si. Zeicahtiah anih nih Jehovah nih chiat a serh cang caah chankhat hnu chankhat Amalek mi kha Jehovah nih a doh hna lai tiah a ti. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacam hna u sih. Hallelujah kan Pathian na bia hi a nung i a ṭhawngmi si caah Exodus 17 chung zong nangmah nih chim na kan duhmi le theihter na kan duhmi kan chim kan phuan piak ṭhan law chimtu ngaitu kan dihlak caah thlarau lei hlawknak a si nakhnga thluachuahnak kan pek piak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Exodus 17 chungah a chimmi cu kha 17 chung i an van thok hrimhrim ah hin Bawipa nih hmunhma pakhat hnu pakhat in a ṭhialter hna. Hmunhma a ṭhialter thluahmah hna i hika hin nan kal lai, hika nan kal lai, hika nan kal lai timi kha ṭha tein a chimh hna. Bawipa nih a chimh ning tein an kal ve tikah hin Rephidim an phan. Rephidim timi hmun an phan. Le cuka hmun cu Rephidim timi khika Rephidim hmun an phan. Sihmanhsehlaw Rephidim hmun an phanh tikah hin zeidah an ton tiah cun ti a um lo. Ti din awk an nei ti lo. Minung a thong zaza i ti din awk neih lo timi kha khuaruahhar tuk khi a rak si. Ziah cucu lam an tlau maw anmah duh tein man kal le lam an tlau hnga tiah le an an si hoi lo. Bawipa nih va kal u a ti ning tein an kalmi kha si. Bawipa nih a hruai ning te hna in an kal ko nain ti din awk a um lonak hmun ah an va phan. Le cu tikah cun Israel mi an awlok a chong tuk cang i veidang i an van tuah tawnmi te kha an tuah ve. Le cucu phunzai kha si. Phunzai kho ve bakmi an si le. Sinain tuzing zongah arkhuang ah ka van ruah ṭhan le Israel mi nak i a phunzai kho deuhmi hi kanmah hi kan rak si lengmang. Keimah zong kai tel dawh. Keimah zong kai tel. Le van ten ta ning law tuzing ah khan research pakhat ka rel i Journal of Consumer Research timi nih an, an timi cu phunzai hi a ti. Phunzai hi nu le pa hi nan i tluk ko ti. Le pa pawl nih nan ka el duh men lai nain nu pawl kha nan tha tho deuh men ngai lai nain cucu si lem lo ai tluk an ti. Ai tluk ko an ti asinain kan phunzainak a kong tu khi ai dang. Nu pawl hi detail in phunzai a hmang an ti. Le kan nu le nih nan theih deuh lai na detail zei thil poah thil hme tete thil hme tete zongah khin vei ah vei ah huam ngai in mu huam ngai in phunzai hmangmi an si tiah a ti cu keimah timi si lo fe an ti mu. Cu research nih cun a ti. Asinain pa pawl hi an phunzai ve nain pa pawl cu a tlang vuak deuh in khin an si ti. A tlang vuak deuh pi in mu. Tlang vuak deuh pi in khin a si le. Cu asinain overall in a tlang vuak i kan chim si ahcun nu zong pa zong hi miphun zai phun hrimhrim kan rak si e ti kha tlang vuak in cun an an veinak si e. Cucaah cun kha nu te tuzing hnan cun phunzai lei ah biakkunu hi ka rak soi lengmang le atu hi cu dai nawn tein ka um cang lai ka ti le kan nu le pawl zong kha ve ah an phunzai deuh rua tiah kan rak timi hna hi a rak si thlu lo. Research tuah timi cu a kum bak i an tuahmi khi si. Minung tam tuk an halmi hna i an chuahmi si ka ca khin zakhat ah 90 95 tiang a hmaan pengmi thil si research hi mirang pawl nih an tuah tikah hin mu. Le cucaah cun kanmah le kan sining cio in phunzai hmangmi hi kan rak si le kan u kan nau Israel mi hna zong hi an rak mawh ve hrim lo vei ah ti ti um lo rumro cu ti kha si. Asinain Moses nih a fian komi cu kan phunzai an nan ka phunzai hnawhmi hi ti keimah sin lawng ah nan phunzaimi si lo ti. Aan hruaitu hna, aan chuahtu hna, sertu hna Jehovah Pathian sin hrimhrim ah Yahweh Pathian sin hrim ah pei nan phunzai cu. Zia Yahweh Pathian hi nan hneksak lengmang. A hi chim duhmi cu Moses nih hin a chim duhmi pakhat cu zeidah a si fiang komi cu Bawipa nih a kan hruai ahcun Bawipa nih khan ko lai ti kha si. Hallelujah. Bawipa nih a kan hruaimi chungin kan ti a halmi si caah hin tihal rawlṭam in kan ummi si caah Bawipa nih a kan kalternak lam a si caah hin Bawipa nih khan ko lai. Cucaah cun ziah nan phunzai lengmang, ziah lung lung hnan cun cheh nan ka tim. Pathian sin hrimhrim ah pei nan phunzai cu, Bawipa pei nan hneksak cu. A hme a hme pasarih ah khan dawh a chim tak cu. A fiang cu pasarih a chimmi cu zeidah a si kha? Bawipa hi Yahweh Pathian na ti lengmang mi Moses kan sinah um taktak hnga maw ai? Kan lei a tang taktak hnga maw? Kan lei tangmi Yahweh cu si taktak hnga maw ai? Cu ti a si ahcun ziah ti hi tihal rawl ṭam in a kan chiah ne ti khi si. American ram civil war an rak tuk lio ah khan thlanglei he chaklei he thla an cam cu. Ral tuk lai poah ah khan chaplain pawl an um i chaplain pawl nih thla an cam. An cammi cu ral teinak bak kha si. Thlanglei zong nih chaklei kan teinak hna hnga ral an ral teinak ding thla an cam. Chaklei pawl zong nih an pastor pawl kha an rawih hna le thlanglei pawl kan teinak hnga tiah ral thla an cam. White House zong ah khin Abraham Lincoln nih khan pastor pakhat ai chiah le thla cam ter ve. Thla cam hla pastor pa nih a halmi cu president president pa Pathian hi kan lei ah a ṭang ko hnga lo maw tiah a ti ti si. Cu zong cu ziah dak a va hal ve hnga. Abraham Lincoln nih a lehmi cu Pathian hi kan lei a ṭan le ṭan lo hi a biapi lo a ti. A biapimi cu Pathian lei a ṭangmi kan si maw? Chaklei ralkap pawl hi Pathian lei a ṭangmi kan si maw ti hi a biapi deuh ee tiah a rak leh. Israel pawl nih hin an tihal lungin harnak an ton lungin hehchet tiah an phunzai i Pathian hi Yahweh nan timi Yahweh Pathian nan timi hi aw kan lei ah a ṭang taktak hnga maw tu hi? Rili sen te hna van kan cheupiak lio khan cun kan lei a ṭang ti cu a fiang ngai nain cun khi Egypt mi dan a tat lio hna khan cun kan lei a ṭang ti cu a fiang ngai nain atu ah hin teh a ṭang hnga maw? Atu ah hmunkhat hnu hmunkhat in sakhan pakhat hnu pakhat, camp pakhat hnu pakhat in a kan ṭhialter i a donghnak ah hi ti um lonak ah a kan phanhpi mi hi kan lei a ṭang taktak lo si hnga maw? A kan lem, a kan lem i vei ah a kan rawiphiar hna si sual hnga maw ti tiang hmanh khi van ruah khawhmi hmanthlak kha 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 si. Le cu tikah cun Moses nih biatak tein khakha a lehnak hna si. Moses uar a umnak cu a mipi a leh hna pinah kha bantuk harnak paohpaoh kha, harnak paohpaoh kha a tonmi paohpaoh kha aho sinah dah kalpi ti ahcun Bawipa sinah a kalpi zungzal. Hallelujah. Bawipa sinah a kalpi. Ṭahbu zong a kalpi, mitthli he zong a kalpi, khuaruahhar vansannak he zong a kalpi, a thil zong a rit tuk ko lai Moses hi. Moses dirhmun hi ka, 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 ka zoh tikah hin a thil a rak rih tuk lai ning hi. An chim lengmang, nan chim lengmang cio, nan theih tawnmi Israel mi atu tiang zong ah hin Baal a ṭhawng taktakmi minung pathum an um ah idea pali chuak khomi miphun an si ti si le cucaah cun mi lunghak taktak phun hi an rak si ve tak ko. Le kha hna pawl a tingting i a thongza thongza i a rak hruaitu dirhmun hi cu a lu cu ai kheuh lengmang ve lai ti cu a fiang. Sihmanhsehlaw Moses uar um biknak cu hruai a thiam le thiam lo ah khan si lo, biachim a thiam le thiam lo ah khan si lo, a ṭhawn le a cah ah khan si lo, a tonmi paoh Bawipa hmai i a kunpi nak ah khan si. Hallelujah. Bawipa ai lawmh bikmi cu Moses cung i Bawipa ai lawmh bikmi hi zeidang ah si lai lo. Amah sin i a kun peng caah khan si. A tonmi kip kha amah sin a rak chimh le Bawipa a rak chimh tik poah hin Pathian khuaruahhar sinak cu a vel a let ngan ning hi zei bantuk kan sual zongah, zei bantuk i kan derthawm zongah, zei bantuk kan tlamtlin lo zongah amah sin i kan kun poah ah hin na ka neng tuk ti a hman lomi hi ka uar tuk eh. Na ka neng tuk cang nang hi cu, oh, a vui tam tuk cang ti i a kan ti lomi hi uar a um tuk. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan kut zong van bengh piak ta usih Bawipa sin a lunglawmhnak ah. Amen. Nang le kei bantukin um sual seh law kan lo cang hnga. Sihmanhsehlaw Bawipa a vel a lenh ngan khuaruahhar. Khakha Moses a fiang tuk, cucaah cun Bawipa sinah a kun lengmang nak kha a si. A kun tik poah ah hin Bawipa nih hin solution timi biakhiahnak answer a pek lengmang, a phi a pek. Cutin na tuah lai, cutin na um lai, cutin na cawlcang lai timi kha answer a pek zungzalmi kan hmuhmi si. Ulenau hna, nihin ni Khrihfami kan nunnak zong hi cucu a si ko. Nangmah le keimah kan nunnak, nangmah le keimah kan zawhmi lam, nangmah le keimah kan sining, kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin lam kan kal lio ah hin vailamtah lam a si i ka hnu in hong ka zul u a ti i lam kan sialpiak hna a ti tikah hin Salm 23 pali pathum ah khin a fiang tuk in a lang cu. Salm 23 pathum ah khin zeitindah a ti? Cu lam cu ti. Amah nih a rem a ti ning in a lam te kha a ka sial piak i cu lam, lam cu a ka hruai e ti cu. Bawipa nih lam a ka hruai, Bawipa nih a ka hruai, Bawipa nih a ka hruai tiah a ti. Tukhal nih tuu a hruai bantukin a ka hruai a ti. Asinain palinak a hung phan le zeiti cu a ka hruainak cu a thuk bikmi muihnak chungin kal hmanh sehlaw ti cu. A thuk bikmi muihnak chung kha ai tel. Bawipa i lamhruainak ah hin a thuk bikmi muihnak chung kha ai tel. Luka ngan pakua 23 ah a chim ṭhanmi zei si? Keimah hnu a ka zulmi paoh cu nangmah le nangmah nai philh lai i na vailamtah nai put lai i na ka zulh lai ti. Mah vailamtah i put timi cu thih hmelchunhnak a si. Na thi. Na taksa nun ah, na nun hlun ah na thi cang. Thlarau nun ai thokmi nu, ai thokmi pa ka si tinak hmelchunhnak ca nifate na vailamtah nai put lai i na ka zulh lai a ti. Johan a ngan pathum, Johan a ngan 16, sorry, Johan a ngan 16 a hme 33 thum ah zei ti? Vulei nih hin harnak an pek hna lai. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vulei hi ka tei cang, a ti. Hallelujah. Nangmah keimah zumtu hna kan nunnak zong ah hin Bawipa nih lam a kan hruaimi hi pangpar phahmi lam lawng a si lai lo ti kha a fiang. Khem pakhat hnu pakhat in, chan khat hnu chan khat in, step pakhat hnu pakhat in a kan hruai tikah hin a fiang. Kei zong tlang khua na van ka hruai i Matupi hna a va ka umter i cun Sufol hna Dakota hna khin horha lakah a ka umter i hika Indianapolis hna ah hei ka hruai i cu bantukin nang zong kha ka kip hmun kip in a van in hruai i kha dot khat hnu dot khat i a kan hruainak ah khan pangpar phahmi lam lawng a si maw? A si lo. Challenge a kan tuahtu thil tampi um, hneksak a kan deltu thil tampi um, hehchat tiah khuaruahhar in a kan dengtu thil tampi um. Lenglei in chunglei in thil tampi a um. Sihmanhsehlaw khuaruahhar a simi cu Bawipa kha hmai ah a rak kal i Horeb lungpi cungah ka rak dir lai i nang cu na ra lai i nangmah lawng cu an in zumh lai lo sual caah upa pawl kha tette na van i hruai hna lai i ti. Bawipa nih tette na van i hruai hna lai i upa pawi hmai ah khan rili sen na tuknak ṭhiangṭhunh kha na van i put lai i cu ṭhiangṭhunh in cun Horeb lungpi kha na tuk lai i ti a chuak lai ti. Bawipa nih khuaruahhar in awlokchong vansang i a ummi hna i Israel mi hna ti lo rawl loin an thi cang lai tiah a timi hna caah answer a tuahmi cu Horeb lungpi cung i ti chuahter kha si. Tunai ah kan van zoh cang kha. Khi lungpi atu tiang ai cheumi khi rih. Khi khi archaeologist pawl nih cun khi bak khi a si ko tiah an ti cang. Lung in cun zeitindah ti cu a chuah khawh hnga? Minung sining. Minung fale hna nih lungpi va tuk i a tuknak kha thing si cu aw, a tukmi cu lung si cu aw. Kan a fian komi cu lung cu a hak deuh cu thing na cun si lo mei? Thing a nem deuhmi a nem deuhmi nih a hak deuhmi a va tuk. Asinain a muru taktak cu Bawipa rak si. Kha ṭhiangṭhunh zong kha amah lawng in cun ṭhawnnak pakhat hmanh nei lo cu ngaingai ti ahcun. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kha ṭhiangṭhunh zong kha a man tikah khan lung a tukter i lung in ti a chuahternak cu kha vialte ṭuanvo a latu director cu Zawet Pathian a rak si. A min thangṭhat in um ko seh. Nang le kei kan nunnak zongah cucu a si. Paul hi ai fiang tuk i Korin kuat khan a ngan pahra hme pali ahcun kha Horeb lungpi kha Bawipa Jesuh pei si cu ti. Hallelujah. Bawipa Jesuh pei si cu. Jesuh Khrih peknak thawng pei kannih cu damnak kan hmuh cu, kan ti a halmi vialte a riamnak, kan rawl a ṭammi vialte kan khimnak, kan herh kan baumi vialte kan tlamtlinnak a kan petu cu kan Bawipa Jesuh Khrih si. Horeb lungpi kha a si ti. Calvary tlang i a hnak an chunhnak le thi le ti a hung luangmi hna. Isaiah prophet Isaiah nih a rak hmuh chung i an tuknak mual, an hremnak mual vialte in hin an tuknak vialte an vialte hi kan damnak a si a rak ti. Isaiah 53 ah kan rel lengmang. 53 ah Bawipa a hmanthlak, Bawipa an tuk an dennak hmanthlak kha. Sihmanhsehlaw an tuk an denmi cu Horeb lungpi Jesuh Khrih kha asinain hlawknak a rak hmutu cu Israel mi bantukin nangmah le keimah hi kan si. Hallelujah. Bawipa kai lawm tuk van ti tuah hnik usih. Thang deuh van ti tuah usih. Amen. Thiang Thlarau nih kan fianter ko seh. Nai lawmh taktak Thlarau in nai lawmh taktak nak kha nihin ah hin i ṭinpi. Nihin ah hin i nunpi. Nihin ah hin i biataknak. Jesuh Khrih kai lawm tuk, Bawipa na ṭha tuk na timi khi nangmah ca taktak ah a si maw? Kan ca taktak ah a si maw? Pumpak kan caah, chungkhar kan caah, miphun kan caah, Khrihfabu pi kan caah a si maw? Biatak in na ruah i na chim ve, na nunpi ve kha a herh. Zeicah? An tuk taktakmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih si. Hallelujah. Tuk fak tuk i ai cheumi, fak tuk in a hnak ah chunh i a kut ah thir khenh i a lu hling lu chinchin i an hremmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Amah thawngin damnak kan hmu. Kan tihal vialte a riam dih. Thlarau lei i kan tihal vialte a riam dih. A chim rihmi cu Johan Johan chungah keimah chungah hin tinung a um i a ti. Johan ngan pasarih 37 in 38. 39 a van pehmi cu cu tinung cu Thiang Thlarau a si e ti. Cu Thiang Thlarau nih cun Pathian dawtnak kha Rom ngan panga hme panga ka van rel hmanh lai. A kan pekmi Thiang Thlarau thawngin kan lung chungah Pathian nih a dawtnak cu a toih in a kan toih e ti. Hallelujah. A toih in a kan toih timi te hi uar um tuk. Tlangbawi hna an rak um tikah hin Aaron te hna, Aaron le a fale te hna, Judah tlangbawi pawl hna, tlangbawi na ṭuan cang lai, Pathian rian na ṭuan cang lai ti tikah hin chiti kha a toih in toih an si. Anointed an ti hna i chiti kha an toih hna i takhat tein khan tlangbawi Pathian hmai le mipi hmai ah a tlingmi do tlami tlangbawi an si ti kha an langhter. Kha dirhmun kan Bawipa Jesuh Khrih zong tlangbawi ngan bik a lian ngan bikmi tlangbawi sinak kha a kan langhter i thlarau ram tiang ah fiang tuk in a kan langhter i kha vialte dirhmun in nannih zong hi pumpak hrimhrim in keimah he ai pehtlai dingmi keimah he a chim ṭhuan dingmi pumpak tlangbawi zong nan si ti tiang i a kan ti khotu cu kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin a Thiang Thlarau a kan toihnak nih hin a fianter chin lengmang mi si. Cucaah cun pei nihin ah hin nangmah te lawng in pastor chim hau loin thla na cam khawh lengmang nak si cu. Nangmah tein Pathian bia na chim lengmang nak cu pastor chim hau loin hika Khrihfabu cu hlan ningin kal seh law tlangbawi lawnglawng nih Pathian chawnh khawh si seh law nangmah le keimah hi nangmah le kan chungkhar hna kan chungkhar hna hi nan pastor te sin lawng nan ra lai cu. Pastor pa kan nih chung cu cu hal kan duh hong kan hal piak ti si lai cu. Heh chat tiah man lo ngai kan in hal piak peng hna lai cu. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih pumpak cio zong hi tlangbawi dirhmun in Thiang Thlarau a toih in a kan toih tikah hin Pa he hmunkhat te ah direct in i chawnhbiak khawhnak kan neihnak a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thiang Thlarau nih kan fianter ko seh. U le nau cucu a hme pakhat in paruk pasarih tiang a chimmi si. Exodus 17 pakhat in pasarih tiang chimmi cu kha Horeb lungpi in ti a chuahnak le Israel mi hna Bawipa nih a hruaimi hna an si ko nain an tihal an rawlṭamnak kong an phunzainak kong hmanhsehlaw a hme pariat in 16 ahcun raltuknak kong a kan chimh. Amalek pawl cun a ti a hme pariatnak cun Amalek pawl an ra i an hung tuk hna. Amalek cu mi zeidah an si? Tlawmpal te an background kan zoh si ahcun Amalek cu Abraham tefa ṭhiamṭhiam an si. Abraham fa Isaac a si. Isaac fa Esau le Jacob an si. Esau fale ah hin Esau nih fa, fapa pahnih a neih hna i cu a fapa le pahnih lak i a hniang deuh cu Amalek hi a si. Cucaah cun Jakob fale kha Israel mi kan ti hna si kaw Esau fale kha Amalek pawl zong cu an i tel i cucaah annih hi chungkhat hrihruai an si. Aa neih nawnmi an si. Asinain an i thimmi cu ai dang tuk. Bawipa Moses tho in Bawipa lei ah Yahweh Pathian ai thimmi an rak um lio ah Amalek cu ṭhatlonak lawngte ai thimmi an si. Deuteronomy, Deuteronomy sorry, Deuteronomy 25 17 18 ah Pathian bia nih a timi cu Egypt ram i nan rak chuahnak lam i Amalek hna nih an in tuahto ning hna kha philh hlah u. Pathian hmanh ṭih loin nan baat lio le nan thazaang a der lio le lam ah an in ton hna i hnulei a kalmi nan mi derthawm hna kha heh chet tiah an nam hna kha philh hlah u a ti. Israel mi caah cun Amalek pawl cu Pathian bia nih a chimhmi hna cu chan khat hnu chan khat in nan doh peng hna lai a ti. Voikhat raldohnak si, a voikhatnak raldohnak si. Hi ral hi voikhatnak a dih lo ti. Chan khat hnu chan khat in nan doh hna lai ti. Cacun kan Pathian bia chung zongah a fiang komi cu Saul te hna chan zongah Amalek he an i do peng. David chan zongah Amalek he an i do peng. Cun Bezit hnu in Esther ngan pathum chung kan zoh tikah Herman te hna kha Amalek i an tefa an si ti kha kan hmuh. Cacun Amalek pawl hi Pathian a dotu, Pathian mi hna a dotu hna chan tampi a rak ummi an si ve ti kha fiang tein hi zawn ah hin a langhnak si. Hi an thil pahnih fiang tein a kan chimhmi um. Pakhatnak, zeitindah Amalek cu an doh hna timi hi a kan chimh. Amalek nih an tuk hna, Amalek nih an nu le hna, an fale hna, a der a thawmmi hna, a bami hna, an van nam cang hna tiah an van theih le cangka in Moses nih Joshua kha kha tlangval pawl kha raltu khomi kha va thim hna law ral va tu hna Amalek pawl hi va tu hna u ti. Kum 400 le kum 30 chung sal ah a tangmi an hong chuah zongah an chuah pah zongah ral a tu bal rih lomi hi atu a voikhatnak hi an ral tuknak si cu. A voikhatnak an ral tuknak bak si. An va thiam ngam a thiam lo an thiam lo tuk lai ti hi ka ruat ngai. Training taktak zong he an kai lai ti ka zum lem lo. An kai ti cu um lo, an kai lo ti zong um lem lo i mu si lo mei. An kai ti zong um lo, an kai lo ti zong um lo. Raltuk, raltuk kong pakhat hmanh um lo. Hmanhsehlaw hi hi Amalek nih an rak tuk hna tikah cun Joshua le a minung hna tlangval deuh an si ko lai cu, mino pawl an si lai cu. Khana pawl kha raltuk ah an kal ti. Kha nannih ṭuanvo si ko ne seh ti lawng kha si lo. Moses nih zeidah tuah rih? Kei tlang ah ka kai lai i nan ca hin Yahweh Pathian ka rak hal lai a ti. Hallelujah. Amah lawng si lo, keimah lawng si lai lo ti Aaron le Hur kha rak ra ve hna seh ti a kalpi hna. Annih tlangbo ah Pathian sinah thla an cam. A tha baat tuk caah khan a kut kha a zor a thlir i na kut hi minute 5 hrawng thin thlir hmanh law na ba ngai lai. Minute 5 cu va sau deuh ti. Hla fung khat khi nan kut thlir te hmanh u. Kut thlir bal lo pawl cu nan lo cang kha cu tlawmpal nan thlir lai thi lengmang si ko lai. Moses zong hi a mawh lo cu. A kut a thlir le thla cam le tlawmpal a cam ah hin a ba ko lai fiang. Cucaah cun Aaron le Har nih khan lungpherpi an tuahpiak i ṭhutnak an tuahpiak an ṭhutter i ti a ban kha a orhlei le kehlei in khan thin an tlaihpiak e ti. A thlirmi cu Moses sinain a tlaihpiaktu kha hika lei ah Har, hika lei ah hin Aaron a si. Takhan tlaihpiak hlan ah cun Moses kha a ba i ti. A ba i a kut a thlak poah ah khan Amalek pawl nih an van tei ve hna ti cu. Amalek pawl nih an tei hna i a kut a thlir khawh chung paoh kha Joshua le a ralkap nih an tei ve hna i ti. A mak kho tuk. Moses Pathian nih a chimh i a cawnpiak i a hruai ning strategy mahabyuha a suaipiak ning hi khuaruahhar si. A mak kho tak uar a um taktak. Joshua le ralkap pawl nan mah lawng va kal neu khah va ṭhua hna u theih ko hna u kannih hika hin upa pawl cu hika hin inn chungah dai tein kan rak um lai a ti lo. Nannih kha ral va do u law kei kha tlang ah ka kai lai i tlang ah thla kan campiak hna lai ti. Teinak cu Yahweh Pathian ta si min thangṭhat si ko seh. Cu teinak cu khoikan dah a luanter ti ahcun Moses thlacamnak in Joshua tiang ah khan a luanter mi si. Moses thlacamnak in a luang cu amah i khoika tiang ah dah a va luan? Joshua le a ralkap an feinam tiang ah khan a va luang. An an tha le an zaang chung ah khan a vai hrolh. Pathian ṭhawnnak kha a hramthok cu Bawipa a si. Moses thlacamnak in a luang i Joshua minung lei kap in cun Joshua le a ralkap kha an thangṭhat hna lai an tei hna. Moses te pawl zong kha tlang cung an va kai ruangah khan an theih men hna lai cu lo ahcun an thei tuk hna lai lo thlacam pawl kha. Sihmanhsehlaw Pathian min i teinak kan timi cu kha bantuk te kha a si. Ulanau hna nih hin ah hin Khrihfami thla kan cam lengmang kan tinak a sullam cu khite khi a si. Khite khi a si. Hi hin dai tein na um lo. Mi tampi thla nan cam peng. Mi tampi thla nan cam pengmi hi sullam a nei. Zecaah teinak a neitu Bawipa teinak kha pei kanmah hmang in a luan cu. Hallelujah. Nangmah le keimah hmang in hin a luang cu. Na khu nai bil deuhdeuh si le a luang deuh lai. Na au deuhdeuh si le a luang deuhdeuh lai. Na mitthli na thlak deuhdeuh si le a luang deuhdeuh lai. Teinak cu khan khan a ra. Sihmanhsehlaw khoika dah a dongh? Khi kai ral a tumi sin tiang kha a va phan. An hriam an nam tiang kha a va phan. Nihin ah tahchunhnak kan chim si ahcun pastor pa ca thla nan kan campiak. Pastor pawl ca thla nan kan campiak. Hika ah kan pastor zong nih hi thawngṭha chimnak dingah hleicen thla a ka campiak. Kha thla a cammi kha khoika tiang ra thlacamtu hmang in khan a ra hong luang i hehchat tiah a aumi pa ka hmur ka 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 leidang kha a hman ve cu teh. Cu ahcun a dong maw dong hlah e. A theitu a ngaitu nangmah nunnak kha an tong i cheu hermi an cheu i hlonh a hermi an hlonh i thianh a hermi an thianh. Chirter a hermi kha an chirter i khakha Pathian rianṭuan ning a si. American pawl hi an tuanbia zoh lengmang tikah Pathian nih cawi lo an rak ṭha lo. Nan theih bantukin nizan kha September ni 9 9/11 timi cu nizan kha kum 20 a tlinnak si. Kan hnulei kum 20 lio ah khan kan theih dih bantukin New York le Washington DC le ve ah vanlawng bak in an kah hna. TV bak ah hin live in ka zoh ve le keimah le keimah he ka thi de. Southport Baptist Church ah khin custodian ka ṭuan lio si le tuang ka ṭaih cuahmah le cu ahcun cazi nu nih hong ka auh le ra ta ra ta ra ta ti zei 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 ti emergency thil hlah mu um ti ṭihnung tuk in khin khi zoh hmanh zoh hmanh zoh hmanh ti le TV kha a zung chung ah an chiah le kan zoh tower pakhat kha a rak kah cang kan ṭhut lio bak ahcun tower pahnihnak kha a van kah kha si kan lau tuk ning terrorist an si lai ti zong cu kan hei ruat kho lo lo mu cu tluk sual cu aw an ti a sual a tuan ahcun a sual ti si lo eh cu vanlawng mawng thiam lo cu ti khi si a vanlawng mawng he a pal ko hi te a si cu innpi cu a va pah khawh hnga ti khi a kei hna cu ka ruat cu aw tlawmpal ah cazi nu kha nih khan hihi palh palh si lai lo tuah hram a si lai ti Tlawmpal ah cozah nih an van ti kan zapi vawleicung nih kan theih bantuk khan kha ruangah khan ral an tu lengmang i kum 20 chung hna Afghanistan an tu i nizan nai te ah kan pu ho in an kan kirpi le khuaruahhar in an sung le an awn le an tei le tei lo ah khan si loin an tuanbia zoh tikah hin zeidah a si tiah cun Pathian hi an rak i bochan bak. Thongkhat zaruk kum 20 hika i Mayflower pawl an rak tikah Thessalon ah rili kam these setpho lakah an khuk an i bil i thla an cam hmasatmi cu Bawipa hi ram hi kan thei bal lo atu lawng kan phan sihmanhsehlaw nangmah kut chungah kan ap Hika hmun le hma hi vawlei thar kan timi vialte hi mi zei an um zong kan thei lo, zei bantuk kan ton lai zong kan thei lo. Sihmanhsehlaw nangmah sunparnak caah siseh an rak ti cu. Kha Puritan pawl nih an rak timi an thlacam kho tuk aw Bawipa nih a ngeih cu. Kum khat chungah 120 an ra i minung 50 bak an thi. Zeicah hi ka i ni le khua le khua caan an i ziak lo. An i ziak lo. Caah cun an thi. Sihmanhsehlaw a tangmi kha zeitik hmanh ah an kut an thlir in England ram ah an kir bal lo. Hi ka ram hi Bawipa sinah kan ap cangmi si. Cucaah cun Bawipa min in kan kalpi ko lai an ti. Thongkhat 776 kum ruk ah independent caah ral an rak tu. Anmah England ṭhiamṭhiam nih a rak uk hna i uk kan duh ti lo cucaah cun kanmah tein kan i uk cang lai an ti ral an rak tu. An tei hna kum riat an i tu kum riat chung. Phunghram an suai i ram uknak phunghram cu Khrihfabu phunghram si lo cu mu. Khrihfabu phunghram ahcun Pathian min te hna kan hei telmi kha a poi lo cu a khan te zong si kan hei ruah ning ah mu. Asinain annih cu an ram uknak phunghram hrim an suai le Pathian kha pakhatnak ah an chiah. One nation under God an ti cu. Ram pakhat kan si lai i hodah ho tangah dah kan um lai Pathian tangah kan um lai an ti. Hallelujah. Vulei cungah cu bantuk a ti ngammi cu an um maw? An um lo cu te. Anmah lawnglawng si. Genesis a ngan pathum. Genesis a ngan pathum. Genesis sorry Genesis a ngan 12 a hme pathum. Nangmah thluachuah an petu kha thluachuah ka pek ve hna lai i chiat an sertu kha chiat ka serh ve hna lai timi Bible caang hi dakaw an i tlaih cu. Cucaah cun American nih hin an ram an serka tein an ra thluahmah Israel mi hi an hnakar an tenh tuk hna. An palh le palh lo le an thiam thiam lo ah khan si lo i Israel mi cu Pathian thimmi an si caah hin kan hnakar ah kan ter hna lai. Abraham tefa an si caah Abraham sin i Pathian i thlua a chuahmi hi nangmah thlua an chuahmi cu thluachuah ka pek ve hna lai a ti cu te cu caah cun Israel mi cu kan hnakar ah kan tenh hna lai an ti. Thongkhat 948 i Israel mi ram an dirh bak ah khan zinglei pahra ah Ben Gurion nih Israel ram kan dirh cang a van ti le suimilam pakhat ah dawh American nih kan in hnatlakpi hna kan lungtling an ti cu. Sumlam cheu hmanh a rau lo. Nikhat hmanh a rau lo, ni cheu hmanh rau lo. Sumlam pakhat chungah dawh kan in lungtlinpi hna an ti. American bak American nih kan lungtlinpi hna an ti hnu ahcun vawleicung pumpi nih an hnu in zulh hna cu te. Atu tiang zong ah hin American President nih bia an chim tikah God bless America an ti. Vawleicung ah khi bantuk a chim ngammi an um hnga maw? Um lai lo. Biakinn chungah cun kan va chim ṭulṭal cio lai nain National Convention te hna zongah kan chim ngam hnga maw? Miphun dang hi chim ngam dawh kan si lo. American cu an ningzak lo. Pathian ta kan si an ti. An chung le zeitluk dah a va feh le feh lo ahohmanh kan thei lo sihmanhsehlaw an murka i an phuan ngam ve mi vawleicung thei in an innchung te an va chimmi zong si lo vawleicung thei an chim ngammi hi Bawipa ai lawm cu te. Bawipa na ṭanhnak kha na thuh pengmi hi zeipi pa si lo cu te. Na puṭhing pe ai lawm ko cu. Na ralchiat pengmi hi na puṭhing pe ai lawm ko cu. Bawipa ca i kan ralchiat pengmi hi kan puṭhing pe ai lawm ko cu. Ahodah ai lawm? Bawipa cu ngaihchia seh. Bawipa na ṭanh duh lomi kha, Bawipa na dirpi duh lomi kha a poi tak ah chiahmi si. Nihin ah kan ram zongah ral kan tu. Nangmah le keimah thlacamnak le dirkamhnak a biapi tuk. Hi ram buainak hi kai pehtlai lo ti ngah lo. Hi ka i a chuakmi na si zongah kan fa na si. Khi ka i chuakmi kan si zong kan miphun kan miphun ai khat kan chungkhar lawngte ka pom ning ka hmuh ning a si lo le ka ka tel lai lo ti a ngah lo ral kan thawh hnu hnu cu kan i tel dih lai ula na ral kan thawh hnu hnu cu kan i tel dih lai nan khua kha bom nih thla seh law ahodah ngaihchia lo um lai nan innchungkhar kha bom nih kap seh law zei ahodah ngaihchia lo um lai kan ngaihchia dih lai a fiang kan i tel dih cu te kan i tel dih Pathian min in kan i tel lai. Amen. Pathian min kan i tel lai. Pathian min in thla kan cam lai i Bawipa teinak kha kanmah hmang in a luang ve lai i khika i raltu cuahmah mi kan miphun hawi hna sinah khan a vai ṭhawng chin lengmang lai. Atu zongah a ṭhawng maw? A ṭhawng. A ṭhawng cuahmah. A ṭhawng cuahmah. A ṭhawng chin lengmang lai. Zeicah? Vawleicung pumpi a ummi Laimi dihlak pei thla kan cam ve cu. Khrihfami vialte thla kan cam dih. Cam lo kan um lo. Kanmah le kan ti khawh tawk tein thla kan cam dih. Kan thlacamnak hi a luang lai. Cunglei in a van kan luan hnawh lai i khin khoi ka tiang dah luan lai a herh a ti tiang luang lai khi kai fing le tlang kip tiang khi a va luang lai khi kai kan u kan nau hna lai meithal te ai put i nunnak thapmi hna nun ah khin a va luang chin lengmang lai khi hna nunnak khi nangmah le keimah kut zong a um ve dakaw zeicah Bawipa nih a kan pehtlaihtermi si Hallelujah Bawipa nih a kan pehtlaihtermi si Cucaah cun pei Moses ai lawm tuk le biakṭheng a ser le Bawipa cu Jehovah Nisi sullam cu zei si Bawipa cu kan teinak puanzar a si tiah a min bak a sak cu Hallelujah Bawipa cu ka teinak tiah na biakṭheng kha nihin thawk in hin min sak a hau kei zong ka min ka sak cang saknak sau tuk cang hi ka hmun hi ka ral tuknak hmun a si ti kha kai fiang hi ka hmun hi ka teinak Bawipa nih teinak a ka hrawmnak hmun a si ti kha kai fiang Bawipa nangmah teinak hi aw hi ka hmang in hin aw a ra timi hi kai fiang tuk ve keimah lawng maw si hlah e kan dihlak in kan fiang lai Jehovah Nisi timi cu Bawipa kan teinak puanzar a si ti Israel mi hna Amalek teinak an hmuhmi an dirhmun. Moses nih philh hna hlah seh, chan khat hnu chan khat in thei zungzal hna seh tiah a biakṭheng kha Jehovah Nisi tiah min a sakmi si. U le nau hna, kan ral, lenglei ral a um, miphun ral a um, cun na chunglei ral a um rih. Amalek khi na chung zong a um ve. Kha bantuk raltuk a huam lomi pa, mihrokhrol pa, na nunhlun, kan nunhlun a um ve. Kan nunhlun nih khan a herh lo cai dai te um ko. Nang te hna au le khuan le nang te hna tel ve hi. A phunphun in Jesuh Khrih min na chim zongah khan thatho lo huaha in Hallelujah ti zongah thatho lo huaha in Bible rel zongah mitkuh dukduk hei ti bantukin a zeihme ka rel ti bantuk phun in nun hlun nih a kan ṭemnak phunphun kha kan Amalek zong a si. Lenglei ral Amalek tampi kan neih bantukin chunglei ral a do cuahmahmi kan si. Cuti cu nihin ah hin Jehovah Nisi Bawipa cu kan teinak puanzar a si timi hi hi ni kan thawngṭha Exodus 17 nih a kan cawnpiakmi cu a si. Cucu nihin ah kan nunnak cio ah Thiang Thlarau nih kan fianter ko seh law kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Hruaitu kha van kai pah ko law atu caan tiang kan caan hmannak a dongh tiang dai tin lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. I tuchun a biaknak tlang thiang ah ra chuakmi Pathian fanu fapa nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak an pek ko hna seh. Cun tuchun ah caan kan hmian piaktu, hla kan sak piaktu, thla kan cam piaktu, thawngṭha kan chimtu siseh, a dangdang in caan kan hman piaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak an pek ko hna seh. Cun sawmnak tlawmpal te van tuah ka duh i kan Khrihfabu hi nithum zan paoh hi pumhnak kan nei. Nithum zan nazi 6 le cheu pumhnak kan nei cu zong ahcun nan caan sunglawi rak pe cio ti kha sawm kan duh hna. Cun Pathian nih caan ṭha caan sunglawi kan pek i hmaizarh zarhpi zong kan phakter khawh si ahcun tu bantuk caan nai 12 le cheu in pumhnak kan nei ṭhan lai cu tikah cun ton khawh ṭhan kan zuam hna lai ti zong kha thawng ka van duh. I kan pumhnak dih lei ah kan phan cang. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i. Hla number 51 tuk a si. Hla number 51 kan sa lai i senior pastor kan kan Thinphangmi nan ni ṭing hin loin nangmah na Bawipa cu bochan tuah. A dam tuah na vai lam rit hmanhseh amah nih an bawmh lai. Kan Pa, kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu a tlang thiang a rami u le nau kan dihlak cungah siseh, lamhlat in lai pin a kan hrawmtu u le nau nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. Amen.